Pon un cocotazo ahí. Pon un caucillo aquí, dime. ¿Qué te vas a comer? No, me tiene que salir. ¡Ey! Dame la silla. Güey, aquí, loco, mira. Coge. Se ve bien, se ve bien. Coge. Este lado también. ¿Qué dice la vecina? No la Los dedos parados, coño. Sí que para la vaina. Dándole. Ey, Wander, ya vea. No me coja de relajo a uno, barbarazo. Hola, un caballero. Ah, pero que hay foto. está leyendo, mire eso. Si que una fogata está leyendo, le sé yo eso. La fogata lee el libro. Loco, debe estar separado. Loco, mira eso. Una fogata leyendo, mira esa vaina ahora. No tapen al otro. Mira la foto, ¿qué hacemos? Fotógrafo ahora. Barbarazo, pero que para tirarse fotos no hay que ser fotógrafo. No le digas nada, Paloma. Yo lo que me estoy quemando un pie. Llegó para la pini, hermano.